Shalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina Saitun kekelengen kami. Tetap semangat ras salam sehat man bandu kerina. I bas minggu enda, kekelengen kami kam kerina orang tua kami. Ibereken Tuhan kengasupen man banta. Lit denga ketedehen ateta lako banci pulung kita ngorati Kata Dibata, gelah siinget uga belinna keleng ate Dibata si ngarak-ngarak kita i bas kita nggeluh i bas doni enda. Jadi renungen enda ipeseh kami, janah sipindo gegeh man Tuhan, gelah katana enda jadi sada kebenaren ras pemahamen si payo, sialoken ras sidalanken. Ertoto kita. Ikataken kami bujur, Tuhan, pengarak-ngarakndu tetap enda ialoken kami. Paksana kami merenungken kataNdu. Bereken KesahNdu si Badia si ngajari kami, ras si pepanken kataNdu e ku bas kegeluhen kami. I bas Kristus kami ertoto ras erpengarapen. Amin. Saitun kekelengen kami i bas paksa enda. Kata Dibata si menjadi palas perenungenta, erpalasken Kejadin pasal 2 ayat 1 seh ku bas ayat 4, iogeken kami kata enda man banta kerina. Bage me enggo dung ijadiken Dibata kerina si nasa lit. I bas wari si pepituken enggo idungi Dibata dahinNa. Ipasu-pasuNa wari si pepituken, iserapkenNa jadi sada wari si badia, erkiteken i bas wari e enggo dung kerina si ijadikenNa, janah ngadi Ia. Bage me turi-turin kerna kejadin si nasa lit enda, sanga Dibata njadiken kerina si nasa lit. Cibarenda me iogeken kami palas perenungen PA Saitun minggu enda. Janah tema i bas minggu enda e me kap, "Ise si nepa doni enda?" Enda temana. Tema enda mengarah ku bas sada pertanyaan si harus sijawab ras sipahami, bahkan siimani. E maka sope denga ipeseh kami kata enda. Salam kekelengen, damai sejahtera nemani kam kerina saitun kami. I bas kita memaknai sebuah pernyataan enda, tentuna kita pe sope denga kita ngikuti PA enda, sieteh nge radu ras bahwa doni enda kerina ras isina enda Dibata si mada ras Ia nepasa. Artina secara umum kata-kata e enggo sipahami. Tapi enda kembali jadi sada pernyataan Dibata i bas kegeluhenta, gelah kata enda tetap segar dalam ingatan, ras siimani cara Tuhan bekerja, ras siergaken kai si menjadi perentahNa man banta, ras sihargai kai si enggo ijadikenNa e. E maka la lit kata cukup i bas ngorati kata Dibata. La hanya berhenti kita tahu saja, tapi mengarah ku bas kai si eteh kita e, sidalanken i bas kegeluhenta, ras banci siimani ras sipakeken guna mpermuliaken Tuhan Dibata. Masuk kita ku bas perikopta enda. Kerina kam saitun. Adi sioge si empat ayat enda, teridah tuhu-tuhu uga Dibata sudah selesai. Selesai dalam arti enda njadiken sinasana si lit i bas doni enda. Kata-kata selesai enda berarti satu tahap pekerjaan Allah rikutken kai si enggo irancangNa man doni enda, sada bagin enggo ilakokenNa janah ngadi me Ia. E maka adi dalam bahasa Indonesia, lit je piga-piga kata kunci si lebih mengarah ia, lit kata-kata selesai, lit kata-kata berhenti, lit kata-kata memberkati, ras lit kata-kata menguduskan. E i bas bahasa Indonesia, si ituangken i bas ayat 1 seh ku bas ayat 4. Artina enda, kata-kata selesai e, selesai bukan berarti Allah tidak ada lagi melakukan kegiatan apa-apa. Tapi rikutken uga Ia membentuk doni enda, njadiken si nasa litna, enggo enda rikutken rancangan Allah itu sendiri, dia berhenti. Ngadi, pekesahken bagem ia. Jadi i bas ia pekesahken ntah pe ngadi enda, tentu lit denga dahin si berikutna. E me kap masuk ku bas wari pepituken. E me i je inyatakan kata-kata berhenti e, enda tuhu-tuhu perlu kal sipahami lebih dalam. I bas berhenti ntah pe ngadi e, tentuna i je ada kata-kata berkat. Kata-kata memberkati ntah pe masu-masu e, tentu i bas erdahin e ada hari pemberhentian dan ada hari pengudusan dan ada kata-kata berkat nandangi kai si enggo ijadikenna e. Jadi, kai si ituangken i bas ayat 1 seh ku bas ayat 3 enda, man bandu kam kerina Saitun kami, enda nuduhkenca uga Dibata perlu kal kepeken siangka i bas kegeluhenta. Dibata Bapanta si njadiken langit ras doni enda, ras kerina isina, Ia pe lit waktuna ngadi, pekesahken. Apalagi kapndu kita. I bas Tuhan enggo njadiken mulai i bas wari si pemena. Terus kerina enggo iaturna, ratur kerina ijadikenna. Tentu melihat dan menikmati apa yang Dia jadikan itu, perlu kepeken kita gegeh. Jadi gegeh enda bukan hanya gegeh ngenca lit bas kita, tapi keinginan kita untuk ikut pekesahken. Guna ipasu-pasu Tuhan pendahinta, ras pe ikut kita menguduskan hari perhentian itu untuk ngataken bujur man Dibata. Jadi i jenda kerina ibabai kita, gelah kita kerina Saitun tetap ngergaken si mada geluhta i bas kegeluhen enda. La terjeng erdahin e ngenca kita perlu ngadi. Rukur pe perlu nge kita ngadi-ngadi rukur e. Rukur kita kerna doni enda pe perlu kita istirahat ngukurisa. Rukur kerna kinigulutenta pe perlu kang kita istirahat. Rukur kerna keriahen ukur e pe la kabo erbanca kita lupa Tuhan. Tapi segala sesuatu yang ada di bumi ini, baik arah pengenenta, pemegita, bage ka pe i bas kita menerapken pengkebet kegeluhenta arah perbahanenta, kerina kal perlu ikontrol Dibata. Em ibabai arah pemetehta. Gelah kerina Saitun e kai pe si terjadi, la pernah ngelupaken Tuhan si nepa doni enda. E maka tema katakenna, ise si nepa doni enda? Pasti jawabta Dibata. Adi Dibata si nepa doni enda, inganta tading enda, inganta cinep enda, inganta beraktivitas enda, inganta bersosialisasi hidup enda, ergaken Ia si nepa si nasa lit e. Sebab kai maka perlu iergaken? Sampai detik ini segala sesuatu yang dijadikan oleh Dibata banci denga ternikmati kita. Banci denga kita ndalani kerina kegeluhenta, me wajib nge seharusna sidalanken ras sisehken ngataken bujur man Tuhan si mada kegeluhenta. Em si pertama. E maka masuk kita ku bas ayat 4. Memang ayat 4 enda nurikensa sebagai rangkuman apa yang dinyatakan i bas ayat 1 seh 3. Adi ikataken sebagai rangkuman kekelengen kami, berarti i jenda nurikensa mempertegas kembali enda me turi-turin si nasa lit. Beginilah jalan ceritanya, dan beginilah harapan sang pemilik itu sendiri. Ras bagenda me arapenna rikutken kai si enggo ijadikenna e. Jadi adi kita merenungken terdauhen kerna nats renungenta enda, selaku anak-anak Dibata, uga kita mengingat kembali bahwa kam ras aku mitra kerja Allah. Aron Dibata i bas mpekena-kena si enggo ijadikenna e. Ketika Tuhan memiliki teman sekerjana, aronna kita, mitra kerja Allah. Tentuna i bas mpekena-kena doni enda, kita bisa menjadi mitra Allah, labo erkiteken hebatta. Kita ijadiken Dibata jadi aronna, labo erkiteken kelayakenta. Tapi Dia yang memilih kita, Dia yang melayakkan kita untuk banci radu ras kal kita mpekena-kena doni si enggo itepana enda. Jadi mpekena-kena doni enda, termasuk kita manusia adalah ciptaan Tuhan. La banci lang tinepa Dibata e pe harus kang teridah, uga kita ngergaken sada ras si debanna. Uga ka kita selaku anak-anak Dibata, si kin Dibata si mada kegeluhenta enda, segala fasilitas si enggo ibutuhken kita enggo jadiken Dibata leben. La banci lang kita yang memiliki harkat dan martabat yang lebih mulia dibandingkan dengan tinepa Dibata si deban. Harus kita mpehaga Dibata e lebih metunggung dan layak untuk ipehaga. Bagem kepeken i bas wari si pepituken enda. Besar harapen Dibata nandangi kita kerina tinepa Dibata enda. Kita banci pekena-kena tinepa enda kerina. Rikutken uga kita memiliki waktu istirahat, waktu pekesahken, lako banci mengingat cara Tuhan bekerja masu-masu kerina ulih pencarinta e. Labo banci sigegehi maka cukup keperlunta. Labo banci erkiteken sigegehi rukur maka bebas kita i bas perbebenta. Tapi lit masa-masanya Tuhan bekerja kepada kita. Ketika kita bekerja, Tuhan juga memberkati pekerjaan kita. Ketika kita istirahat, Tuhan juga memberkati hidup kita. Ketika kita menguduskan harinya Tuhan, Dia juga hadir lako banci masu-masu kerina kegeluhenta. Gelah i bas ngumputi dahin berikutna si nimai kehadirenta, lit denga gegeh si ibereken Dibata man banta. Bagendam kita ibabai arah kata enda man bandu kam kerina Saitun. Gelah kai pe si terjadi i bas kegeluhenta, Dibata Bapanta si dem alu keleng ate, si melias perkeleng ras peduli man banta, ula lupa perbahanenna si mbelin, ula lupa mpermuliaken Ia, ula lupa ngataken bujur, ula lupa tetap setia erkiniteken man baNa. E maka i bas kita ngikuti PA Saitun minggu enda, lit dua si menjadi diskusinta, iogeken kami si pemena. Oge Kejadin 2 ayat 3. Kai nge siakap makna pesan ayat enda man Saitun? Mari diskusiken. Kuulihi ngoge Kejadin 2 ayat 3, bagenda katana, "Ipasu-pasuna wari pepituken. Iserapkenna jadi sada wari si badia erkiteken i bas wari e enggo dung kerina si ijadikenna, janah ngadi ia." E maka penungkunenna kai siakap makna ntah pe pesan ayat enda man Saitun? Pesan man ayat enda man Saitun kerina. Enggo ndekah kam erdahin, ncari, mpepulung, si nasa lit, si ngasup kam pepulungsa bas doni enda. Enggo me saatna Saitun e pekesahken. Enggo me enda saatna Saitun e menikmati hidup bersama Tuhan. Lanai pala ndauh kal ukuri tentang doni enda. Enggo cukup bereken Dibata waktu man bandu. Selagi kam masa produktif mbarenda, masa giat-giatna bekerja, menabung, erdahin, ras si debanna rikutken usia-usia produktif. Enda genduari usia menikmati hidup enggo bereken Tuhan man bandu. Nikmatilah e bersama berkat Tuhan si erbanca dame ras teneng kegeluhenndu. Enda makna si banci sinikmati. Karna Tuhan selesai bekerja, kam pe enggo dung dahikenndu dahinndu. Adi guna anak kempu enggo ka dahinna, dahinndu enggo dung. Amin pe secara doni la erdung-dungen dahin ninta payo. Tapi gegehta lit sibarna. Saatnya kita menikmati kehidupan dan usia emas si ibereken Tuhan man bandu kam kerina Saitun. Nikmati dan syukuri apa yang sudah Tuhan berikan man bandu kerina. E maka nomor dua, kai nge banci sibahan selaku Saitun guna ncidahken maka kita nggeluh i bas Dibata Bapa, Anakna ras Kesah Si Badia. Kegeluhen Saitun e tidak pernah lupa akan penciptaan yang diberikan oleh Tuhan, si banci nikmatindu genduari. Ras kegeluhen Saitun e pe, ula lupaken perbahanen Dibata arah AnakNa Yesus Kristus, si enggo nelamatken kegeluhenta tahap demi tahap enggo iselamatkenNa kita. I bas kita la ngasup e, Dibata Bapanta e pe mereken kesahNa sebagai jaminen, mpengasup kita, menghibur kita, menguatkan kita, menyertai kita sebagai anak-anak si ikelengiNa. Dame ras tenenglah kita i bas kita nggeluh i bas pemeliharaan Tuhan. Bahan tetap ketenengen ukur, penyerahan totalitas, ras pe bersyukur dalam segala hal ketika kita nggeluh i bas pimpinen Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia si nemani ras si masu-masu kegeluhenta. Enda mbahan PA Saitun minggu enda. Semangat kam kerina Saitun. Sehat mejuah-juah kal kam. Dibata si ngarak-ngarak kam, si tutup enda alu ras kita ertoto. Bujur i bas keleng atendu, Tuhan. Pengasup kerina Saitun GBKP, tetap semangat dan membuka diri, termasuk ncidahken pengarapen ras kiniteken man bandu. KataNdu e jadi penyemangat man kerina Saitun, semangat ras sehat mejuah-juah kal ia kerina. Kai pe si terjadi i bas kegeluhen Saitun, Kam kal ngenca ulu gegehna, Tuhan. La pernah Kam erleka i bas ia nari, Kam si ngaturken ras si ngarak-ngarak kerina geluhna, kesehatenna, kebutuhen jasmani ras rohanina. Endam pertoton pengarapen kami, i bas Kristus kami reh man bandu. Amen.